Aitäh! Tegelikult ma tahaksin väga teile rääkida müügist. Sest teema on niivõrd oluline, kui nüüd mõelda selle peale, et alles mõni ettekanne varem me saame näha graafilisi jooniseid, kuidas üks või teine teema tekitab erinevate maapiirkondade vahel olulisi sidemeid seoseid, siis kindlasti müügi jutt teeks kogu ekraani pimedaks. Sest sellest räägivad mitte ainult ettevõtete juhid, sellest räägivad valitsused. Kui päris aus olla, siis avaliku sektori toimetulek sõltub sellest, kui hästi Eesti suudab müüa välja ja kui hästi ta saab panna sise tarbija rohkem tarbima. Tegelikult ka meie toimetulek järgmisel programmeerimisperioodil sõltub üsna palju sellest, kui palju suudetakse panna saksa tarbija ostma. Ehk alluma müügile. Ehk müügiteema on väga oluline ja kui ma sain tellimuse tulla ja rääkima üks lugu, siis ma tahtsin rääkida müügist. Selleks, et lugu oleks siiras, peab ta järgima neid samu reegleid, millest ta räägib. Ehk see lugu peaks olema müüvam. Tegelikult on ju nii, et kui me tahame öelda, et mingi idee on hea, me ütleme, see idee müüb. Kui me tahame, et tööl mead muutuks, siis me peame selle idee ülemusele maha müüma. Kui me tahame mead kiita, seda kassid ostaksid. Et põhimõtteliselt mul juhtus selline lugu, et ma tahtsin teha väga müüvat lugu. Aga ma ei ole ekspert. Mul ei ole majandusharidust. Ma ei tea eriti midagi müümispsihholoogiast. Ma hakkasin mõtlema, siis tuli juurde teema, et ma pean tarbimisest rohkem teadma. Ma pean teadma logistikast. Iga osa neist on uks mingisse loosse. Ma tahaksin tegelikult neid kõiki teile rääkida. Kui minna äärmuseni, siis tegelikult neid lugusid on nii palju teemu ekraanilegi. Nii et ma jäin hätta. Ja natukene olles ka heitnud meie peaministri sellisest näpuviibutusest inimeste suunas, kes teevad suu lahti võib-olla teemadel, mis pole nendele kohane, et jääga oma liistude juurde, siis ma otsustasin teile rääkida sellest. Mida me näeme? Näeme šokolaadi jänest. Lewis Carrolli jänest. Võib-olla me näeme Hefneri jänest. Enne kui ma selle jänese juurde jõuan, kui ta on üldse jänes, ma pean natuke rääkima müüdist. Ja seal ma tunnen ennast palju paremini kodus kui müügi juures. Aeg on tõesti vähem, ma pean kappama. Kuskil väga jõhkralt lihtsustama. Võib-olla ma teen mõnele väga tugeva müüdi juurjale, teen liiga. Aga põhimõtteliselt meie ühiskonna, ma mõtlen õhtumaisit ühiskonda, esimene kontakt müüdiga tuli läbi Rooma ja Kreeka lugude. Enamasti oli see siis jõgu kõige kõvema alfa-isase igas sorti seiklustest erinevate naistega, millest tuli ka meie aru saame, et müüt on välja mõeldis. Mingi mõnas lugu vanast ajast, mida inimesed ei usu. See on kõige tava aru saame. Läks natuke aega edasi ja me avastasime, et müüte on tegelikult üle kogu maailma. Müüte tegelikult saab uurida ka selle sama ühiskonna sees, kes algselt uuris teiste kultuuride müüte, mõtlen näiteks kristlust, kes uuris siis ütleme vana Roomat, vana Kreekat. Tegelikult müüdid on üsna levinud ka tänasel päeval. Siin on kirjas religiooniga seotud müüdid. Tänu sellele, et üsna palju religiooni küsimust on küsimus selle järele, kes me oleme, kust me tuleme, kuidas maailm tekkis, mis seda koos hoiab. Tegelikult nendele samadele küsimustele on keskendunud ka meie moodsad müüdid, näiteks müüt progressi, selle radikaalne vormisega müüt jätkuvassa progressi. Mina ise olen väga teadususku. Ma usun müüti, et teadus on kõik võimas. No, nendes piirides, mis sa suudab kirjeldada. Aga ikkagi. Et põhimõtteliselt müüte uurides ja olles jälle ka enda vastu lõpuni aus,
jõuti selleni, et müüdid on midagi enamat kui lood. Muinasu lood siis, kui neisse enam ei usuta, või mõne muu loo õigustus, kui me tahame rääkida kuningilikest sugupuudest ja neile autoriteetsust juurde lisada. Et põhimõtteliselt müüdid täidavad väga olulist funktsiooni ja see hakkab psühholoogiast. Ma ei jõua seda kõike rääkida, aga soovitan soojalt Jüri Alliku raamatut psühholoogia lihtsusest. Ta on teinud eesti keelde oma siis rahvusvahelist uuringute koondi. Ja seal ta ütleb seda, et me ei ole jumalad, me ei ole geeniused, meie taju on juba piiratud. See on selektiivne. Me tajume kindlasti asja, kindlasti asja ei taju. Me ka teadvustame selektiivselt. Mingid asju me teadvustame just seda viisi, mida teistpidi. Tähendab, nüüd viidates juba Jüri Lotmanile, paratamatult me loome maailma mudeli, mis asendab tegelikult reaalsust meie peas. Paratamatult on lünklik, paratamatult on ta katkendlik ja selleks, et tekiks turvatunne, et see reaalsus, mida me tajume reaalsusena, on meie jaoks turvaline. Seal on kõik oluline olemas. Ja nii ohtlikus kui ka kasulikus mõttes. Me teeme selle looks, mida me usume vastu vaidlematult. Ja loomulikult selle mudeli tekitamisel me väärtustame mingi kindla koodi alusel, mingid nähtusi, neid seoseid. Ja reeglina on need meil siis põhiväärtusena kultuuris käibel. Ja et paremini seda juttu ilmestada, siis näiteks on siin kõige vasakpoolne pilt, selline tore loodusfoto, kus tulevad esile siis vaatame hoolikalt, vana mehena joonet. Väga palju sellised loodusrahvaste müüt on sellised. Nad kirjeldavad mingisuguseid asju enda ümbert ja nende vahelise seostega annavad edasi mingit kindlat lugu, mille on kindel väärtus. Mõni sofistiseeritum müüt, mõniskõne edasi arendatum. See oleks nagu see Escheri pilt, et keel oma loomult on lineaarloogiline. Me saame teda suhteliselt nagu sirgjoonena kujutada. Reaalne elu on oma loomult selline kõverjoon. Ta näeb oma lineaarloogilist märgisüsteemi panna puutuma kokku selle reaalsuse kõverusega, see on väga raske. Ma kunagi uurisin üle maailma kultuuridefinitsioone. UNESCO oma oli 2,5 lehekülge pikk. Sellest lineaarloogilist kirjeldust. Mul jää see meelde. Küll, aga jäävad meelde hästi emotsionaalselt laetud lood maailma loomisest, näiteks Klääne Siberis, inimese loomisest, sellest, kuidas inimest vahel suhted tekivad. Põhimõtteliselt emotsionaalne laetus ja kujundi kasutamine on see, mis iseloomustab müüti kui maailma kirjeldust. Aga see ei tähenda, et müüt on vale. Müütlise kasutab teistsuguseid meetodeid. Ja nagu ma juba ütlesin, müüte on ka tänasel päeval meil sisse ja peale määritunud. Nii et müüt on lugu, mida me usume. Samal ajal ta on lugu, mis ei ole pidev, ta on alati katkendlik, sest meie maailma mudeldamise protsess ise eeldab seda. Me ei suuda teha ka ensüklopeediat, mis kõik lineaarloogiliselt ära kirjeldab. Müüte läheb meil tarvis ka tänasel päeval. Ehk kokkuvõttes, mida me siin näeme? Me näeme müüti. Näiteks sellises versioonis. Müüt on nagu ekraanile jääv vari, mille taga on tegelik reaalsus. Meie oskame seal näha olulisi piirjooni, kogu maailma me kindlasti teada ei saa, aga me saame teha järjeldusi, mis seal taga võib tõenäoliselt olla. Ja millest sõltub meie elu? Põhimõtteliselt on võimalik ka see variant. Ja seda asja me nimetakse müstifikatsiooniks. Ja just müstifikatsioon on see, mis on pannud meid ka tänapäevaselt rääkima, et müüt on välja mõeldis. Müstifikatsioon on midagi sellest, mis kasutab ära müüdi mingit olulust omadust. Et rääkida edasi midagi muud. Üks hea näide. Ma juba rääkisin, et mul teadus imponeerib väga, ma olen ise teadlane, ma olen teadususku. Ma tõesti usun, et teaduslike meetoditega saab asju järgi kontrollida, kui sa oled suuteline allikad tuvastama järgi kontrollida meetodit, sa saad korrata eksperimenti, kõik töötab. Samal ajal, kui natukene internetis ringi ja siis te leiate, et teaduse
tõestatud soovituse järgi on Chesterfieldi suitsetamine väga tervislik, kõige parem. Teaduslikult tõestatud. Või doktor see soovitab just sellist hambapastat. Või viimase uuringud näitavad, et see roheline keemia, ehk need rohelised tervised arved on väga head. Ehk teaduse usaldusväärusele kasutades samu elemente liidad sa külge müügi jutt. Ja ta on usaldusväärne, sest müüti me usume. Samasi poliitika. Poliitika on tegelikult toetub sellele müüdile, et avalik võim on meie ühine asi. Ta on usaldusruum, kus on mingid kindlad mängureeglid, kus on selle tõttu ka teatud turvalisus olemas ja me saame selles ruumis delegeerida mingid olulisi asju kellegi jaoks. Tegelikult selle sama müüdi sisse on ehitatud juba niivõrd äärmuslikud müstifikatsioonid, et me juba varrematult loome, kui palju maksis mingile erakonnale parlamendi koht. Aga see pole ainult Eesti. Täiesti selgesti vaatakse, kui palju maksis üks hääl presidendi valimistel. Põhimõtteliselt müstifikatsiooni põhiülesanne viimasel ajal tundub olema see, et kasutada ära müüdi ka sarnaseid elemente ja müüdist tulenevaid loomupäraseid usalduselemente müüakse meile midagid. Ja seda pakutakse meile järjest enam. Iga uks on üks müük, kus juures seda sama toodet on hästi erineval moel. Noh, lähme poodil kohukesed, jah? 7-8 erinevat kohukest. No, olgu, mõni teadlik tarbija teab, et tegelikult see essents on tehtud ainult ühes tehades Euroopas on ju ja seal lihtsalt seda jagatakse erinevas vahekorras, teha natuke erinevat maitset. Või seda sama essentsimalt, kui see teadsi sisse ka. Et põhimõtteliselt, kuhu ma tahan jõuda, et müük on tore. Ma olen nõus ka see, et ilma müügita meie ühiskond kuskil ei jõua, sest kui õnnestunud müüki pole, ei teki rahaliikust, ei teki makse, lõpuks minu palk jääb saamata. Aga müügi juures on üks oluline moment ja see on see, et mis on tema kandvad põhiväärtused. No, üks müüt meid juhandab selle juurde ja see on see müüt nähtamatust käes, mis kõik kõed ja vennad turul niimoodi täpselt õiges hinnakategooriasse paneb. Põhimõtteliselt ma isegi usun, teoorias on see võimalik. Aga mis on seal kandvad põhiväärtused? Ma julgen väita, et kandvad põhiväärtused on ahnus ja hirm. Kaks asja, mis hoiavad kogu seda masinat töös ja mis paratamatult viivad kogu süsteemi järjest enam tasaalust välja, mille tulemisega me näeme. Kõik need Wall Streeti crashid ja see, et poliitikas näiteks täiesti varrematult minnakse avaliku mõju jõu rahaks tegemiseni. Ostumingi suhete puhul on põhiväärtused kasum, mida suurem kasum, seda väärtuslikum ta on, äärmuslik kasum on liia kasu ja selle saavutamisel ahnus ja hirm on kaks kõige suuremat liikumpanat jõudu. Ja seda kultiveeritakse meis. Kogu aeg. Võimaluste pakkumisega. Lüüakse silmest kirjuks. Internetis, kui me nägime seda info hulga suurenemist, mis liigub, on jälle üks väga võimas vahend selleks toodud. Nii et põhimõtteliselt on see, et meile selle sama kasumi suurendamise nimel kasudes müstifikatsioone, pugedes nende müütide sisse, mis tagavad meile usaldusväärsuse ja ka meie usalduse, näidatakse meile erinevad variante, mille taga on tegelikult üks ainus suur ühesugune alus, mille nimi on nivelleerimine. Sest kasumi saab siis, kui sa vähendad tootmiskulusid. Tootmiskulusid vähendad siis, kui sa viid tarbimisnõudlikkuse alla. Tarbimisnõudlikkus saab viia sellega alla, sa lööd silmes kirjuks erinevate pakenditega.
ja annad tegelikult ühte sama asja. Keegi ei märka seda. Nüüd see jutt muidugi viib teid kindlasti arvamusele, et teie ees on üks järjekordne vandenõuteoreetik, kes ütleb, et kuskil üleval on üks suur silm, mis jälgib kõiki ja manipuleerib meiega. Tegelikult ma seda ei ole, ma ei usu sellesse suurde silma, ma usun küll sellesse rohelisse rahatähte. Ja sellesse, et tegelikult kõik see algab meist endist. Me kõik tahame müüa midagi. Kas enda ideed, kas enda mingit mõtet, enda olemasolu, enda identiteeti, enda vajalikkust. See müüt, kus me elame, paratamatult kultiveerib neid tendentse, seda mõtteloogikat. Ja me oleme valmis selle nimel tekitama pisid illukese prügi selle müstifikatsiooni katte ümrise näol. Me ei tee seda palju, natukene. Probleem on selles, et iga üks meist teeb. Ja kuhugi me peame selle panema, selle mõttes aasta, jah. Kuskil keegi ütleb, et no, palun, et ma prügi siia mitte panna. No, mõelge postkastide peale Mustamäele, et ainult ajalehed, jah, prügi mitte panna, ehk neid reklaami brosüüre. Et me küll tahame hoida enda kodu puhtana ja viia ilusti prügikasti välja, aga kuhu teda viia? Samal me produtseerime ise seda prügi nii palju, et internet on saasta täis. Jubad on saasta täis. Mõned, eriti ägedad reklaamifirmad, oskad sellest saastast teha veel ilusa jutu. No, mida me seda naudime. Aga põhimõtteliselt see jätab asja samaks. Prügi on prügi. Ehk kuidas me saame nüüd välja tulla sellest harjumusest, sellest pildist, kus meil pealt näha on palju valikuid, tegelikult on üks ja sama tulemus, kus me ise iga üks natukene keeme surnuks selles kraadaaval kuumaks minnas vees, no selle konnakombel, jah. Et kuidas saab välja tulla? No põhimõtteliselt välja saab tulla väga lihtsalt. Mida me näeme? Mis on meie peas? Ja mina tahan väita, et põhimõtteliselt see kõik teed ja Rooma on ka illusioon, mis kõigis on üks loov hing, kes oskab näha just seda selles varjus, mis heiastub reaalsusest ja oskab teha õigel ajal selle ukse, kus saab tegelikult seda reaalust näha. Aitäh!